No ngoma jibon sém méyémílo aipé méngkandak. Sísadak sékai kukumno, dudak sékai kukumno. Obu ogel ludak je sé no kukummang, amil gítang milbong érang érapak no kukumé émna. Babu sanggel ludak je, ngo ukum sokké besiko yirse soyéla gígomanyok. Amil gítang érang lopak nok milbo lédílo no yirse soyéla gígolang émna. Bíro bí sijon sugel ludak je sé ukum sé nokké okkosin papé dopénam kamang émna. Nok papé dopénam kírídém nok amil gítang milbong érang lopak malangkung émna. Ngo ukum bomna dokapé gíko, éradok ayodé ludak je, noi no, ngok aosok jibon dém dhongko kapé gídun émna. Tu no ngomé just sémpé ika bomna méyin sugelam, ukum bomna dokap gídung jetiya, ukum érangém kasi mosila, apin agomko binam dé ngok daitong émna mésula, kanam kamangém kangkanpé yinggelam, érang taniyém gokkum sugelam, kangkanopé tasi mosila bisi sudongo. Ngok légangé toubé apiné ngatkané nganmané, keraibo oingé dungkané dumané émna sékosin kangkusukum. Sékosin ngo taumang. Apiné ngaiyém dodo, nganmayémílo asibatiko tínggelam yumérém mikjém níggelam yumngaksudo. Édémpiné appíng dugém panggelasin no ngomé just sém aidak émna sékosin lunné kama.